Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay iba sa ti maikadwa a Pedro, Kapitulo 3, versikulo 9. Saan nga itantan ti Apo atong palan ti Karina, kas ipagarup ti dadduma. Ngaman anusan na kayo ti Apo gaputa di na kayat, ama dadaal ti siya sinuman, no diket kayat nangagbabawi ti amin at tao kadagi ti basbasol da. Papagayam, intay denggan ti may sapay a pakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Marta! Marta! Nimot nanang, di mga uawag kanyak. Apay nanang! Umay ka dito, itanda ibagak. Mabit lang, takiwarot to'y lutlutwag. Anyaman nga tan ay ti problema ni nanang. Ay. Oh, apay nanang. Ay na, ni Manong mo. Apay manan. Ay, dayjay manen atao ti umayu ibaga dito'y balay. Imay da nga rod imbaga ijay balay, anabarbartek ka no ijay kasaran. Ay na, baybayan yun. Ay, kaasimot nakailad ka no ijay kadaratan, sapay nagpudot. Ay, talagang awan manaknakam dayjay atao. Makauma. Day talatan ter aramidan. Timang sursurot kan kuana no kasta mabartak. Joy! Joy, ayan mo. Adag dito likod, nanang. Adda kamit lagayam ditoy. Diyak ngamin maanusan ti kinapulot na ijay salas. Diyak makakonsentrate ang makapag-work from home. Naparparier dito likod ti balay. Addalod mo. Ada apay aya. Awagan man ni Manong mo, JR. Ibagam amapan na alaan ni Uncle mo doming ijay kasaran. Tani, nabartek ka numanon. Nakajutin ni Manong. Sana mabalin arumwar. Dagasan nan no agrundada. Anyamat ni Uncle Doming. Sipod kinaubing ko, mamartekan. Aging gaitang adan trabaho, kasjay na lata. Sige, awagamon. Tani, madanagan ng nilulam. Ingkarkarigatan na ti imay dito'y balay. Tapno ibilin na amapan tayo alaan ni Uncle mo. Hello? Hello, Manong. Apay? Agresponde kami. Ad aksidente di National Highway. Dagasem to ni Uncle Doming. Yawid mo to. Tanabartak manan ije kasaran. Anya? Awan mat sa bali amang yawid kan kuana. Ngamin, puro bartak dagiti babarkada na. Sige. Kita akto. Nokas-kasano. Ay, Doming! Doming! Agreeing kan! Agreeing kan, kut agawid kan! Ante Mileng. Agbalbaliw kan, barok! Sakbay amala daw ti amin! Ante? Wow, nsak daytoy! Tumakder ka ditan, tagawid kan! Birbiro kan na kan ni nanang mo! Di mo ka di pag nernerbiyosa ni nanang mo, tabakutan! Sika humatirumbang ang mga iwan kan kwa na! Sige. Agawid ako, nante. Papanam, pare Doming. Ay, ako agawid ako. Gure ka pa ya. Apa nga aga papura ka? Dala kita ng alalya. Alalya ko nam. Ay umakagit di, taginom tayo pa ay. Sanay pare. Diyan kaya itong taginom. Agawid ako. Ada masabat mong alalya dita. O anya ngay Joy, inawagan mo ni Manong mo JR. Di na ka numasango ang mapanalaon ni Uncle Doming. Naka-duty ngamin. Ay, sino nga ruden nga iti mapan mangsukon kan kwa na? Baybayan yun. Agawid tulatan. Ay na anak ko, amumutan ni Lulam. Kasta una yan adanag na. Namin adumatan anabartak ni Uncle Doming. Ngam amuna matlatta ti pagawidan na. Uray syaket madanag anak mat.
Ado nga min ti luko-luko ita. Amangan no pagtripanda. Nay, adan samot simrek dito'y balay. Adan nangag ko anang iloka titiri daw. Ni duming nga tanday jay. Di man lang nagtagtagarimot asimrek. O naimot da itataon. Ay, Dumeng! Si kakadidaytan! Sumungbat kamot Ayan mau! Apay, anya ti aramidom dita sirok ti lababo! Alalya! Alalya! Dala kita ng alalya! Anya! Dala kita ng alalya! Ay na, anya ti sasawa mo, Dumeng! Agam amangaw kaan, gapo iti sobrang nga arak di tabagem! Nanang, papanam. Ay na anak ko, si Kapay lang ti makaamu dito'y balay, tapapaayaban nak ni Lola yung. Saan pa'y nga taan nagawid ni Uncle Doming? Day tangarod ti mapan ko amuan, taim paibaga na ijay kaaruba. Ama panak kano ijay. Una yan ni Uncle Doming. Ay, pagsakitan na ti ulo tayo. Apay nanang, anya ti Ay mapaspasama. na, nakaw, agam ang mga umutan ni Manong Mau. Anya, Kaslada kabutang na, aglamlamang ijay sirok ti lababo. Di na kaya ti rumwar ijay. unay matanday ti mapaspasama. Anya nga iti aramidan tayo, anak ko. Paliiwan tayo nanang. Day takot ngamin tayo naldaw nga gininom. Naapektaranan ti panunot na. Halaing kakitaan ng anak ko. Ada ijay sirok ti lababo. Madayo ka, kanyak! Madayo ka! Madayo ka, kanyak! Nabayagin na natay ka! Madayo ka! Ay na, Manong Doming. Anya-anya ti kabutang mo. Dita, alalya! Nakatakder nita abay mo! Awan mo ti makita. Ada! Itay nakpailang sursurutan! Ay na, Manong, awan. Talo tayo lang ang atao dito'y balay. Ni Nanang, siyakan si ka. Dalalya ko, nak! Dalalya! Ay na, Manong, sumardang ka nga minan nga agin inom. Kita day tama paspasamakan ka. Makakitkita kan iti alalya. Nantising! Iso na italalya! Iso tagpagpakita kanyak! Anya ti problema? Nasayata si Mangpat kan Manong. Ni Uncle Doming. Agam ang mga umot kanon. Anya? Kaslada ka no kabutang na. Kaslada ka no makitkita ng alalya. Daitan di bagbagak. Ni ka no anti-ising ti agpakpakita kan kwa na ang makisasao kan kwa na. Anya? Jak to pa'y nakitkita day nga anti tayo. Baby ka pa ilang ngamin, hindi natay na anti-ising. Ang pudno nga tang agpakpakita kan ni Uncle Doming. Panunot na lang data. Nalabas ngamin ti panagin inom na iti arak. Anya ngay nga ti aramidan tayo. Amangan matno tumpak iti karayan. Ipantayo lang ni hospital. Bareng agimbagan. Jak meten makasarita itinasaya at ni Pari Doming. Puro alalya ti ibagbagana. Wen nga ron, uray da kami. Kabutengnan. Nan ano nga tan ni kumparik a Doming. Jak nga rod mo. Iso anasay-saya at ni ipan min ija ospital. Ay, nasaysaya at pay. Iso asika, sumardeng kan nga aginom iti arak. No di mo kayat maipada ka kinimanong ko a Doming. Ha? Saan ka nga katawa tapod no ti bagbagak? Padpadasik mat nga ikatanday ta abisyok. Ang narigat. Biro kan ti bagik. Di mo ibaga ti kasta. Kaba ilam nga ramidan. Awan ti imposible no kayat mo. Sa bagay matkit di Kan makimisa kayo mat ngamin. Dinumingo da kayo amalablabsan kada Manong Doming nga agiinom. No kasta nga agapo kami ije simbaan. Ni manong mo a Doming ti pangibagaam iti dayta.
Saan asyak? Ta isu ti mga awis kanyak tatno aginom. Pagbigyak mo't takumparik kat nga rod. Sa dino ti pangipanan nyo kanyak. Ay, awan sakit ko! Ipatandak! Uncle, ipakas na ka. Humayman ang Alya! Iyadayudak kan ko na! Kakatwa, tinglan tayo. Ilugan tayo ni tampulan siya. Ipatandak! Awan sakit ko! Ipatandak! Dalalya! Madandanaga anak para ka ni Domeng. Ay nananang, anya kayo kit din aya. Da kayo ti agsakit no kanayon kayo nga agpampanunot. Adda iti ospital ni Manong Doming. Iso nga awan ti rumba nga pagdanagan nyo. No alaan na kunti Diyos. Saan nyo kumamot abaybayan na ijakap sa Diyo? Tulungan nyo latta kuma. Ay nananang, tila ibagbagayo manen. Oray kas dyan ni Domeng. Kabsat nyo latta. Saan tayo man amaawatan no apay akas dyan tinagbanagan tibiyag na. Di tayo mo't nagkurang iti pamagbagakan kwa na. Di kay madanagan nanang. Agbalbaliw to ni Manong Doming. Kaanon tupay ngay anak ko. Aging gaita, saanan ang nagsublay dagiti aginana anang panaw kenkwa na, gapo iti bisyo na. At dapay nga tanam namang agbalbaliw ti kabsat mo. Mapan ko man bisitahan ni Uncle Doming iti ospital. Barang si Mayatan. Sige, Manong. Katsapay la kumaa. Tanasaya at ti kasasaad na. Wen, kan ikararag tayo. Naimbaganan. No apay matakal lahat ang nagbali na kasjay. Ti nalabas sa panaginom na iti arak. Iso ang nagbali na kasjay. Wen nga rod Manong. Ikumusta naktulatan? Jak ngamin makapan. Gapo iti trabahok. Mapan kuntulaangan pasyaran. Kumusta kan, Uncle? Mayatan. Awan ka din ti makitkitam ngal Alya, Uncle? Awan matan. Anya ka diya talaga tinapasamag kanyak. Ha? Di mo amo? No niya tinapasamakan ka, Uncle? Awan mo ti malagip ko. Kan apay dagito'y gasgas dito'y takyag kan sakak. Pasensya ka, Uncle. Tinanggal ta ka ngamin. Kapota, kumkompormi mo ti papapanan. Agwalwala ka pa yan. Kasta ka di. Narigatan kami anang ipankan ka dito ospital. Mano kami alalaki anang tanggalkan ka, Uncle? Pasensya ka na. Uncle, isardeng mo nga minan ti panagin inom mo iti arak. Kung adjay doktor, nag-nervous breakdown ka. Gapo iti nalabas sa panagin inom mo iti arak. Nag-hallucinate ka. Kasta ka di. Natangan ka nga minan, Uncle. Sana mabalinyag na nayon kalatan na kasta. Mababain akong kada kayo. Nang nangronagin ka, tamaysa ka pa ya pulis. Ay, dakmet kaya't amay babain ka, gapulaing kanyak kanakan. Joy, ni Manong mo. Nagtrabaho. na kayong agin lalaeng! Ha? Rumwar kayo dito, agpipin na tayo! Ni, Patayin kayo aman! asino di agpukpukaw? Jay barkada ni Uncle Doming, nanang. Ay, permi man ang tibartak na. Agpukapukaw di ta kalsada. Di dala mga min nga agin inom. Ay, talaga kastada, nanang. Nangrunaan, nagkuyugda ka ni Uncle Doming. Ay, kasla saan da maus-usawan. Say-sayangan dala ti biyag na. Wan nga ron, Tinaturat! Ang Rumwar! aginom nga tapay ni Uncle Doming no makaruwar ije ospital.
Asino jay tiniliw da? Ni Mang Juan, Lola. Nagpukka-pukkaw ngamin di ta kalsada. Adda kanupay dinanog na a driver. Ay na, kaano nga tamot ngagnakam day tao. Asino nga'y apules tinang tilew? Ni Manong Junior. Ay, kasta. Ay, nasaya at mat. Tiliwon na dagita klase ti tattao, tapno ibalod na amin idan. Irwarda mo't kit din no mausawan dan. Malaksid lang nadamang reklamo kadakwada, Lola. Ay, sa apaila ko mga road, tasaanan nga aginom ni Uncle mo adumeng, tapno umimbag matan. Sapay la ko ma, Lola. Mabalin yung tiromwar. Agiyaman na, sir. Saan nyo kumanyol ulitan ti kasto yung naramid yo? Istrikto ti hepe me. Di na kayat, nga addag law-lawa na bartak. Iwan, sir. Ayaw gayam. Kumusta nga mat ni uncle mo? Nasayat mo ten. Binagbagaan min, asaan niya gininom. Nay, apay, saan ka arumwar ita, dumeng? Saanan. Nanang. Ay, agbasak man kidi. Nay, jay samot bibliak day taigam mo, anak ko. Wen, nanang. Ay, awan pa'y ngamin bukod ko a Biblia. Agurnongak man kidi ti paggatang ko. Kasano ang makaurnong ka ngay, no awan mo't trabaho. Ay kat addan to, nanang. Iso day ta ti sumarunong aramidag. Ti agbirok iti trabaho. Talaga ka di nga ipaypaysom, abasaan day ta a Biblia, anak ko. Wen, nanang. Apay, hindi ka mamati, kapailak tagbalbaliw. Saan mo takasta? Ang Pudno nga may niya da makikita kiti Sir Matak. Nanang, bartag ko lang siguro day jay. Ang adda ng bagbaga kanyak. Anas kanyak balbaliw akon. Sakbay amala daw ti amin. Ay, pudno day ta, anak ko. Kat nasaya at mo't taagbalbaliw kan. Nay, pare duming. Kumusta kan, pare? Nasaya at mat, pare. Nakapasyar ka man. Ay, umunag ka. Madamakan sa gagsisya ta, pare. Uwan, pare. Iso a timing ti iumay mo. Aginom taman kid di adwa. Ala, agtugaw kan. Tamang ala kiti basom. Saanan, pare? Diyak agin inuman. Di ka man. Kasta mat ti imbagak iti bagik ide. Ngam, diyak natakdiran. Ay, anya ti kayat mo apulutan, pare. Tainakit di gumatang. Saanan, pare? Agtugaw ka man kiti. Ne. Anya day ta libro ngay gamo, pare. Sana basta-basta libro da ito'y, pare. Kita ma. Bible mo't day ta, pare. Di mo kunaan. Ng agbasbasa kaitan iti kasta. Wen, pare. Mayat da ito'y abasahan. Agbasa tayo iti Biblia. Ket agbalin da ito'y agiya tayo iti panagbiag tayo. Ken nakamiris akon, pare. Agbalbaliw akon. Agsingsingpet akon. Idya akon tinalabos a panagin inom iti arak. Iso asika, pare. Idya meten tinalabos a panagin inom mo iti arak. Agbalbaliw ka meten nakas kanyak. Kaputa da ita, ti pagayatan ti Diyos. At dalat tagundaway ti panagbalbaliw, kat saan ko maasayangan dayta, agbaliw tayo para iti pagsayaatan tayo matlaang.
Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo, iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami tin kay panangtarabay na inbag nga oras kada kayo amin.